Tahukah kamu bahwa burung flamingo hanya bisa berdiri dengan satu kaki? Kaki yang lain mereka lipat di bawah tubuh mereka untuk menghemat energi. Ini adalah adaptasi unik yang memungkinkan mereka bertahan di perairan dangkal sambil tetap menjaga keseimbangan. Jadi ketika kamu melihat burung flamingo berdiri dengan satu kaki, ingatlah bahwa itu adalah salah satu keajaiban alam yang menakjubkan. Itulah fakta unik tentang burung flamingo. Jangan lupa like, subscribe, dan bagikan video ini. Sampai jumpa guys.